Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den crisis di e naki heri grontapu e dangra a seti kon baka fu wi ekonomia. Munde di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a tapu a nyunsuman kon makandra taki granlanti e du ala tapu ala fu seti wi ekonomia kon baka. Seti den paiman di granlanti abi, abi na fosi presi ini a tori disi. Tu den wroko di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi taki leki fesiman fu CARICOM na a Suriname Renewable Energy Forum. A taki a prenspari taki CARICOM go doro fu suku nyun fasi fu meki energie, stroom so bun, nanga fasi fu tan kobroiki den fasi fu stroom disi. Owktu den mus sorgu taki moro nanga moro den feni tra fasi fu meki stroom èn meki a libimakandra abi wini na den sani disi. A sani di wi e kari gronkonversie de a wan langa taki kba. Nownow de wan wet meki di mus seti a sani disi kon. Gronkonversie na noti moro leki meki lantigron kon na ini anu fu sma leki eigendom. Wan prenspari tori ini a wet disi na fu opo den moni fu opo den gron ontsluiting so bun, di nownow de na wan barki nanga tu barki SRD, nanga san a ministeria fu grontori no man du noti, so ministri Dinolta Forswijk e taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.